Shinglang na KBC masat laban nhtoi hta e, ningbaw wa a shakram mungga hpe ngai hku na made hti ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Lai mat ai 1882 ning hta marai sanit hku na hpang mat wa ai, gaw dai ni 130 ning jan mat wa sai. Dai ni anhte amyu sha ni shara shagu jam daram mat wa sai. Dai hte maren, anhte amyu sha hta mung, Seven Star ngu nga moi tak su jawng ma marai sanit hku na hpang mat wa, dai ni dai hkra re. Yang gaw, America kaw mung, lai mat ai 10 ning hta marai sanit hkam na, sanit gaw grai kaja rai nga. Ngai na shangai nhtoi shata mung, shata ma sanit. Gaw ya, ningbaw wa a shakram mungga hpe hti dan na re. Tsawra ai KBC hpung shawa kanu gumrawk, ji nban ni yawng hpe KBC ginjaw na shakram dat ga ai law. Kawa Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju, Madu Yesu Hkristu a awng padang ai lam hte chyoi pra ai Wenyi a ngwipyaw simsa ai chyeju ni gaw, KBC hpung shawa yawng a ntsa e tutnawng anga nga ya malit ga law. KBC masat nhtoi gaw, KBC ginjaw hpe shangai dat masat ting masat nhtoi rai nna, KBC hpung masha yawng myit dum nga na mai ai nhtoi kaba langai mi rai nga ai. Bai, 19 masum, 1882 ya shani gaw, anhte a KBC makam kaji kawa marai sanit Madu Yesu hpe tinang a hkye la madu hku yin la kamsham nna hkalup hkam la sai shani, anhte a kaji kawa ni Karai Kasang hpe shawng nnan nawku daw jau shakawn kungdawn akyu hpyi hpang ai shani, Madu Yesu hte rau rau lu rau sha ai ga shaka poi daw hpe shawng hkam la ai shani, tinang lu ai ja gumhpraw hta na Karai Kasang hpe shawng nnan alu asak jaw hpang ai shani, KBC ginjaw a labau hka ten hpe hpang dat ai shani ni rai nga ai. Dai 19 masum, 1882 ya hta byin la ai lam, galaw ai amu lam yawng gaw KBC hpung shawa yawng a matu, dai ni hkinhtawng 14 wunli tai ya nga, tai nga sai re. KBC masat nhtoi hkinhtawng 14 wunli labau hta n matut ai wa gaw KBC hpung masha n rai nga ai. KBC hpung masha yawng gaw KBC masat nhtoi hte labau hkinhtawng tai nga ra ai. Hkinhtawng labau hpe nyet kau ai wa, Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju hpe n kam n sham ai wa rai nga ai. Dai re ai majaw, mungkan, mungdan shara shagu de bra shamu nga taw nga ai KBC hpung shawa yawng, KBC masat nhtoi hta Karai Kasang shabyin hpan da ai labau mabyin ni hpe myit dum nga let, KBC a makam hkinhtawng 14 wunli a ntsa kangka sadi dung nga nna, dai labau hkinhtawng 14 wunli ni hpe matut ginlen ya ai ni tai nga ga law. Nanhte a lam woi ningshawn ni a ga madat mara nna, shanhte a npu e taw nga mu. Kaning rai nme law, shanhte gaw jahpan dan na ni rai ma ai rai nna, nanhte a myit masin a matu mara a maja nga ma ai. Jahpan dan ai shaloi e, nanhte a matu akyu n shabyin lu ai, yawn madai ai hte n rai, kabu gara ai myit hte dan lu mu ga, shanhte a npu e taw nga mu. Hebre 13:17. Tengman dinghpring ai Madu a magam hta, Rev. Lalawk Gyu Hkawng, KBC Mungbaw, chyeju wa sai.